Selamat datang di dunia Toucan paruh lunas yang penuh semangat. Temui Salah, satu burung paling ikonik di hutan hujan tropis di Amerika Tengah dan Selatan. Dengan paruhnya yang besar dan berwarna pelangi, Toucan ini adalah simbol hutan yang sebenarnya. Burung tangkas ini tidak hanya dikenal karena penampilannya yang menakjubkan, tetapi juga keterampilan terbangnya yang luar biasa. Burung Toucan paruh lunas adalah burung sosial, sering terlihat berkelompok, dan mereka berkomunikasi melalui serangkaian suara parau dan panggilan. Mereka memakan makanan yang bervariasi, dari buah-buahan, serangga, dan bahkan kadal sesekali.